Tamni bagwi hinkhe chwng Bormura o kaisa kaslani twi bantwgo, bantwkni twi kasla o selaimani chwng khwnao ba nugwi bo tongo. Aro je kaslani twi bantwgo sena thangtani, aro je borok nokni media ni bisingo je kok sanai, bo to chwng saimano je ang je somoyo IPFT khlaio, aphuru bo IPFT ni khlaio, oboni pore Tipra Motha o phaiya. Oboni bagwi boni Tipra Motha o phaiya wino je IPFT bai BJP tabuk bo ekui government hinkhe aro aro selai tongma se kwlaio. Ang tabuk kunu lab kwrwijak. Oboni bagwi ang khwnakha aro taibo jara masa mangnai jati gusti bongso boli tongnai rokno rang 20,000 khe rwlainani hinwi kok rwnai. Abo bo baki. Baki tar mane borok join rwui borokno thokai twlangkha. Chwngno aboni pore ni chwngno kok rwkha. Chwng aro rang mana bagwi se vote khe nongno rwnai. Chwng ah jaga o BJP no aro sudu rang da mano hinwi se thango. Sudu poriskar. Obo hai kheno je chini borok rokno thokaiwi mwkhang simi media o chagwi thokaiwi simi birbiti program khai tongmani oborok belai khe abo mane tamo hwnkhe mwnwi kothok se khlaijago. Boni bagwi chwng nukha je jaga o Bidyut Debbarma tak chini Bikash Debbarma song ba chini dara je tabuk himwi tongnai je BJP ni himwi tongnai rok. Borokni aim tamo ba? Bongni aim to obosse chwng poriskar swrai se mano. Tiprasa no mungsa mungsa khlai phunuk mankha hwnkhe BJP o malis mannai, BJP o aro goni jaknai, hai khe BJP o rang rok rwjaknai, hai khe nwng aro samung khaidani maya. Obono bongni main uddesho, oboni bagwi ni sao sal bwswk omo hai gunda bahini no twi khlainani. O gunda bahini rok sal bwswk ba uttor ni masa, dokhin ni masa, purbo masa, poschim masa hai khe phai thumlaiwi o bai khlai tongo. Ang to khnamani tini ni, miyani phungo oro je khlai thangnai rok ri ra kwrwi kamchwlwi kwrwi kharwi thango hwnwi ang abo nukha. Kamchwlwi kwrwi khe kharwi thangwi lama o phung aichiri chiri juta rok kwrwi khe thang. Sabono kiri kha Tipra Motha to bono ri bwrwi phiya kichu buya. Ang to bo bebak ni report mano. Boni bagwi ni hwno sal bwswk omo hai khe nini o mafia gunda no twi thokai sal bwswk tongnai. Nwng ang koina muchungo oro je Bidyut Debbarma no bisas khlaiwi, Bidyut Debbarma chini MDC, ang bono koina muchungo. Nwng obo hai khe BJP o manna bagwi, BJP o malis manna bagwi o Tiprasano ta thokai di. O Tiprasano thokai hwnkhe nini ani bongsodor hai khe chini Tiprasa rok chwng jotono buktobogi wngnai, hai khe chini komorwi thangnai. Obo se bwle tamni malis ni bagwi nwng omo hai khe khlai tongkha ba oborok bondo khaina nangnai. Boni bagwi ni sao, tini ni simi chwng sao, jodi obo hai ditiyo bar jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng bohut sojjo khaya. Oboni bagwi chwng aboni bagwi tamo khlaiman, chwng bwskango podokhe nai tongo. Chini 4-5 tarikho chini Agartala o chwng kaisa Bubagra Netran meeting tongo. Ah jaga o wngmani pore chini Central Committee khajakmani pore chini plenary session wngmani pore chwng tamo khlaijaknai khlaijakya obo chwng decide khainai. Oboni pore no je nini masa mangnai khoroksa khoroknwi oro borchuk tula hai khe uri tongnai rok aphuru no khotom wngwi thangnai. Ang uansugo boni bai takhuk rok, phaidi bukhuk rok, oro teibo ang khnakha je o jaga o baling phalnai hinwi je bo samani, baling phalnai hinwi samani, o baling phalnai rok abo hwnkhe sabo ba o baling no wanjwi da pai ba, chini Tiprasa ni paiya to ba baling rok pai chanai ba, chwng bai chwng se bebsa khlai wanjwi da oro baling pai ba. Oborokno totally false allegation tubui obo hai khlaima rok, oborokno mwthakna nangthung hinwi. Oyoi, tini nong media ni bisingtwi borok khwnai tong hwnkhe borok abono bujina nangthung.